esiphofaneni etekini. Kungako ngithi baphi besiphofane, nikuphi Nkosi yami? Oh, thank you, Jesus. Asiphinde shayele izandla ngomhlonishwa atawukhuluma. Hallelujah. Oh, Jesus. Kulona msusi kutawukhuluma umhlonishwa. All right. Sibali wami lana kutawukhuluma umhlonishwa Gawuzela. Ngakho ke sibalo wami lapho ke sicela thuma mina. Ngalokukhulu nje kuphuthume egameni likaJesu bantu bakithi. Naku lo ngicela kwendlulisa. Ngicela ukuthi njengoba sishido ukuthi kusesontweni la. Nalo lemuva egcineni athule. Ukhombise ukuthi lesikhathi siyasi-understanda lesikuso. Athule nalosephasethende lesingamboni la ngaphambili kodwa athule. Ngiyawucela nalaba sibukele lokho-ke ukuthi bahambe bathi hlisani hlisani sive sakhe, kodwa ngiyati ukuthi njengoba sisesontweni ngiyawati umhambo welisonto sisembi kwaNkulunkulu. Sicela-ke ukuthi asatawukhuluma CIC wethu sithuleni sonke, kube kungazathi sishayiswa imoto kanti cha, ngithi siyalalela ukuthi uthini. Akakakhulume yo umhlonishwa Lazwide. Siyacela CIC president wethu Gawuzela lamandla bami bande lami, ngiyazi ukuthi uyangizwa. Sicela thuma mina egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thuma mina sibali ngegama lenkosi. Khuluma Gawuzela lamandla. Sicela thuma mina egameni likaJesu. CIC yatokhuluma. Kube kuloko akusenasilolo. Kodwa ngisho ukuthi akete ngiyabekisa nje. Ngiyabekisa nje ngoba isikhathi seside kakhulu. Sicela ingoma lethi thuma mina. Hallelujah. Wayikho imenzelo kuwe. Umsomandla wesibani. Jesu. Abatamashaka yithi asiwembe ngegama likaJesu. Sonke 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 bazalwane sonke. Sonke nalapha emuva. Ngegama lenkosi. Jesu. Kodwa masazakithi abantu basesikhonkaneni. Sibambe ubuso phambi kwakho nambaba apha emhlabeni. Amandla! Kwaye kwathukuthela live lakwaNgwane. Kwaye kwathukuthela live leSwatini. Esikhathi Siphofane, Siphofane, viva! Kuvela indoda yaseSwatini eyavela Viva Swaziland, viva! Phakama Mazwide, phakama! Phakama Swalimo, phakama! Phakama Khana of Hope, phakama! Silele Swaziland, silele! Forward to multi-party democracy, forward! Amandla! Sive sabobabemkhulu. Maswati lamahle. Sive sasesikhofaneni. Sive lesisibukela online. Namuhla entsambama ngivumeleni ukuthi ngiphakamise kubonga. Ngibonga ukuthi umbuso wetinkundla ngiwukhombisile ukuthi manithi ngifuna intfo ngisho kona mbamba. Usuka kwenu tindzawo ngetindzawo nite esikhwafaneni. Nikhombise kuba nesibindzi nekutidela. Nkundla yesikhwaphane ngaphansi kwemhlonishwa Lazwide phansi kwesandla sendvuna Mzimela Simelane bobucopho bonke labasikhombisa nyalo sandla senhloko ngiyabonga kuma kanye kanye noma umbuso wahulumende unehlukanisa ngikhombisile ukuthi Nidawuma kanye kanye noma kukuhle noma kukubi ekwenteni intsandvo yalamaSwati. Ngise nginibonge-ke nonke ningemaSwati, nginibonge nonke niyiswalimo, nginibonge nonke niseSwatini, nginibonge nonke niyinkundla. Bese ngibonga lamaSwati langesheya kwetilwandle, ngibonge lamaSwati nakulamanye amave lafake isandla ukuthi lo msebenzi lomkhulu kanje ube impumelelo. Ake-ke sithi amandla emagameni ami lamafishane ngaguga ngamadolo kini uma ngicela ukuthi ngoba nangu uhulumende Ungivale umlomo ngisithunywa semaSwati. Bangavali mina ngedwa wavala baqede. Wavala Mthandeni. Wase ujika lithambo etulu. Ukuthi amaSwati alwe odwa abanesikhundla. Nalibamba lilayini nakhonza ngqo. Nabathela ngeluhlaba semehlweni. Nabakhombisa ukuthi nobutholi Sinebumbili nababendako niyabubona. Kungako-ke Maswati Namase lwazide wawina nga-2/3 lokusho ukuthi longu-number 2 noma ngabe bekabalelwa ngabo-2 abengeke amkhandle. Lokho kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi akukawini lazwide kulo mphumela kodwa kuwine idemokhrasi ngoba lazwide akakasimeli yena umele sicelo sabantu lesithi sesicela lunjinjo labantu labangemaswati esikhophaneni mabavotela lazwide bebangavoteli nje lazwide ngoba khanya bebathi siyazi ukuthi uma ufika ngekhaya utawufika kuthi bantu ngaphandle bathi sebacela hulumende labatikhethele yena sebacela hulumende longakhonjwa ngoba hulumende lokhonjwako uyahluleka kunaka emaswati kulesikhathi lesi emaswati lamahle ngifuna ukuthi singakhohlwa noma kujulile ukuthi ngishayele singakhohlwa ukuthi lolu khetho lwesikhokwane lumethi kwengadi emaswati kunemntwana lowafa mhla ka-26 June wabulawa yi-tear gas liyangena esimpumulweni ahleti nenina lapha emakethe washona singakhohlwa amaswati kunalabanye lesimethi kwengadi yabo lasikhokwaneni nababulawa balinyazwa 26 June emnyakeni lophelile bangakatiphathi tibhamu bangakatiphathi tilimato kuphela bacela inkululeko yemaswati ngingakhohlwa amaswati kuthi kukhona labahamba sebede imikhono sebede imihlubulo abasakwati ukutihambela bephulwa tinyawo namaphoyisa sono sabo sasisinye sewucela hulumende lesatikhethela yena njengemave onke emhlaba kungako ngithi silubonga lolu khetho siwubonga lo mphumela asikhumbule ukuthi ukhetho kwalazwide umethi kwangadi emaswati ukhetho kwalazwide umethi kwetinyembezi emaswati ukhetho kwalazwide kubufakazi bekuthi onke amaswati asadziniwe nguhulumende wekukhonjwa wenzeni uhulumende wekukhonjwa bantwana labaphuma ka-standard 5 baya ka-form 1 abakhoni ukungena ka-form 1. Bete imali yekwengeta. Naku lokuthiwa i-top up. Wateke uhulumende wetinkundla, bogogo nabomkhulu bahola 500 emva kwetinyanga letintsatfu. Ngubani longahola nga-500 emva kwetinyanga letintsatfu? Wengeke uhulumende wetinkundla esibhedlela nasemakliniki kute imithi. Uma sekute imithi kukhomba ukuthi akusefika emtholampilo kodwa sekusemthola kufa. Ngiyaphinda, tibhedlela, emakliniki akusasiwo umtholampilo, sewumthola kufa ngoba la maswati asuka eMbabane Ayeke aye kuphi nakuphi athi ayotelaphisa, afike angatholi kuphila ngoba kude imithi, afike athole kufa. Sibuye siwangcwabe ngoba uhulumende wehlulekile kuthenga imithi yalamaswati. Angifuni ukukhuluma ngabafundi abasenyuvesi, bayatibulala, bayatikhunga ngenxa ye-stress ne-depression, kude scholarship. Angifuni ukukhuluma ngabaqedengwane labende buthishela, baqeda i-William Peter, baqeda kubolimkokwini, abaqashwa kusuka nga-2017, abaqashwa leni. Akananhliziyo uhulumende, akanandzaba uhulumende lokhona. Ingani phela bona ngoba batihlobo basakana emsebentini. Ngiyabuta, ngitawuphindze ngibute, kutawuse kube nini eSwatini lokukampulane atala kampulane? Kutawuse kube nini eSwatini loku emaSwati angawatholi ematfuba lalinganako? Ngiko-ke emaSwati lamahle ngithi sifanele kutilwela. Ngiko emaSwati lamahle ngitawuthi uma ngabe imphendvulo yaloku lesibhekene nabo cabanga ukuthi kunemuntu usuka kulamanye amave atawukusisita, siyatikhohlisa. Njengoba ukhona kulo msebenzi lomkhulu, uyakwazi ukuthi bude busuku nobake baba bude laze ilanga langaphumi. No night has ever been too long such that the sun never rises. Ngifuna ukukhuluma nemntwana esikolo lose-primary, ngikhuluma nemntwana esikolo lose-secondary, ngikhuluma nemfundi lose-tertiary, ngikhulume nagogo namkhulu, ngikhulume nabobabe nabomake. Nithi kuyawuze kube kunini nibukela emasopi abomzalo? Kuyawuze kube kunini nilandzela amaklabhu abo-Kaizer Chiefs, nikhohliwe nokusukuma nilwele likusasa lenu? Akekho lotawusukuma asilwele uma thina singasilwele. Ngifuna kunitshela bogogo, kutaba buhlungu ukuthi ekuseni ushiye lesive sabatukulu bakho, ushiye lesive sabobabemkhulu soloku siphila ngaludaba, kanti wena kusukuma nje ungashayi muntu. Kuthi kuliqiniso ukuthi siyayifuna inkululeko, uqedile ukuzabalaza. Kutanisita ngani bogogo kugijima ngiyoqala imanga imiphakathi kuboshiwe, nithi siphila kahle sinenkululeko, nibe nathi ukuthi esibhedlela niyithola imithi? Noma ngabe ufike emphakathi ungugogo, fika uthi kuliqinise ukuthi le mali incane, kuliqinise ukuthi esibhedlela kude imithi, kuliqinise ukuthi asetabeli lomunye uhulumende, kuliqiniso ukuthi njengamazwe onke emhlaba nathi kasimkhethe ndinankulu, simkhethe futhi abe nemandla ekwenta konke, abuye kithi akhankase njengoba ndluleyo nkundla nakuxoxo bakhankasa. Lo mzabalazo udinga bogogo, lo mzabalazo udinga sisebenzi, lo mzabalazo udinga ama-students. Noma ungathi wena uyafunda, ufunda form 1, uma uqeda uyaphi? Ngoba uye emafemini uyothengisa ngemtimba, bakwethuka bathi uyingwababane, wena usiye ingwababane, uthengisa ngemtimba ngoba kude longakwenda. Batakwethuka kusasa bathi wena usidakwa, bangathi ukuthi uze uyawudla konke lokudlako, kude lo msebenzi ongawenda, uphethe stress. Ngiko-ke maSwati lamahle ngithi akunendzaba ukuthi ukhuluma iqiniso kulesikhathi lesi akubi kufashini, akunendzaba ukuthi kungathele lokukhuluma iqiniso. Wangenta ngehlukana nalazwide. Ngihlukana nani tithandvo tami bani basesikhofaneni. Ngihlukana nani maswati. Akunendzaba lokuthi lokukhuluma iqiniso. Kwente baqede lamthandeni. Sabaqede umnyaka basejele bagcoka balala ngemigaqambongolo. Sibe tingubo tabo tikhona. Asikho sitolo lesashiswa ngibaqede. Ayikho imoto eyashiswa ngumthandeni. Kuphela lesakwenda sase maswati acela kusikhethela. Sase sizuza ini? Sazuza kuthwala bona bangena ejele. Mina ngaba la ngibona khona ngihlanganisa umhlaba ngiwubikela nobudlwangudlwangu lobuseswatini. Singakwente konke maswati kodwa inkululeko yalesive itawuvela kwekini. Kulena bakhethe nomthandeni akunakangako emfihlweni yabo basakhona amaswati atawusukuma emphefumulweni wabo bathi ukuphuma kwethu kukulabani lesabalwela. Mawusuka la kulo mkhosi lomkhulu kofika utshela abantu abesikole ofunda nabo ukuthi kufanele sishaye ingoma Siyalethisa kusesezabalala. Sifuna inkululeko yamaswati. Sifuna kuphuma kwabobagede. Sifuna kubuya kwagawuzela. Sewusuka la. Hamba uye endaweni yakini. Uyawushumayela ukuthi le ndaba yindaba yabo bonke abantu. Onke amanga lashiwo nguhulumende. Phumelani ebaleni ukuthi angemanga. Akasenayo indawo. Bangasasithusi ngekufa. Ngoba vele sesafa kodwa umuntu lofile ungamethusa yini ngekufa? Siphongo ungasethusa yini ngekufa? Maswati lamahle angifuni kuba muhle. Ngiyacela ukuthi sivumelane ukuthi lukhetho lwa-2023 sikhuluma ngavilinye asilufuni. Sifuna ini thina? Sifuna lukhetho lwahulumende welinene. Loko akube clear. Bakhona-ke abantu noma ungabachazela kangakanani abeva. Kungako nje uhulumende bonke la acela khona imali yekweleli khetho thina sinswalimo siphumele ebaleni sathi ningamniki asewuletha i-dialogue ngoba emaswati acela i-dialogue insibona ukuthi abaphume ngeshashalazini kuyewudutshulwana emaswati acela i-dialogue mswati wesithathu uthi iso ngeso labafunzile bathi iso ngeso will make the world to go blind iso ngeso ngitawenza umhlaba ukuthi ube impumputhe. Kungako-ke ngithi asilufuni lukhetho, sifuna sine inkululeko yemaswati. Kodwa nikunake-ke naku maswati lakumahle, sitamphusha hulumende, sitayiphusha le ndaba yokuthi lungede lukhetho. Kodwa waqhubeka wasikhethisa ngesibhamu, waqhubeka wasikhethisa ngenkani. Waqhubeka ngalobudlova bakhe walwenza ngengane loluphele. Ningilalele kahle, ningabendi bulima, ningakwendi kungacabangi, ngoba nalayi elukhethweni batawufaka bomangololo kusuka phansi kubuqopho akayi nomunye buqopho ngaphandle kwabuqopho lofuna inkululeko yamaswati. Kuyacula emvuneni, ayikho imvunane yawukhetha yenkundla ngaphandle kwemvunane yofuna inkululeko yamaswati. Kuyawugcina elungeni lephalamende, alikho ilunga lephalamende leliyawukhethwa ngaphandle kwelunga leliphumele ebaleni lathi ngifuna inkululeko yemaswati. Kungakho-ke maswati ngithi ningakuphambanisi. Nyalo emandla ethu onke asekuvimbeni ukuthi lukhetho lungabi khona. Kungako ngithi aluwe lukhetho lwetinkundla luwe. Akube sebaleni ukuthi asilifuni lukhetho kodwa asikasileke asikalimali. Mabataluletha ngenkani ngoba vele basebenzisa inkani. Ngulapho-ke sawuntshintsha sikeyi bese sithi siyawufuna kuyobhalisa. Baze bajabule bacabanga ukuthi sithanda lolu khetho kanti sesiyazi ukuthi siyothela umhlabathi kule ndengane yabo. Bathi batamvala lazwide naba bephukane bamfake ngengane, kusho ukuthi tonke letinkundla matingahlambuluka lokwenteka esikhwakhwaneni kungenteka kulo lonke live lamaswati angaphinde akhululeke. Mswati wesithathu. Bebabathathu bamagawugawu nabaqeda emamthandeni. Bafuna bafana babe ngama-40 ke. Babe sekwenteka ini? Kungakho-ke Maswati ngithi ngiyanithanda ngikanye nani. Ngiyanikhumbula. Bogogo nabomkhulu. Ngisemfihlweni yami. Bandla lase-God's Grace. Ngisemfihlweni yami. Mntwana Nkosi Mshengu, ngiyazi ukuthi kungenteka lidume likunethe ngalo mcimbi ukuthi ube la kamkhwele esontweni. Umlalele kahle mntwana Nkosi. Wawakhuluma la magama kuwe. Ngathi angiyoze ngihlambalade umuntu. Angiyoze ngikhulume kabi ngemuntu. Kodwa angiyoze ngithengise ngeliqiniso. Ngiyacela ke mntwana Maguga ukuthi ukuthole emtitweni yakho. Noma ngabe kunetinhlamba utatithola kube ngathi sivunyelwe nguwe kona sikavunyelwe nguwe sisesontweni akusenenzaba. Ngiyafuna ukuthi ukwazi wonke umuntu makafa uye kwahlulelweni. Lathi iqiniso ukuthi lo mhlangano lo wanamuhla, le Thanksgiving yanamuhla beyifanele ukuthi ibe khona. Bese ngiyandlula ngithi ngiyazi mgwagwa ngehleka amadlenya. Sengivile ukuthi uma ulena ekhaya senkosini ufike uvale konke lokwentiwa esiphofaneni. Uyabenyanya abantu besiphofane kodwa ngishigwala siphofaneni. Lalela kahle mgwagwa. Ngivile ukuthi nguwe ungavula umcimbi kube lapha enkundleni. Ngoba uhlala eceleni kwenkosi. Waphakamisa igama wathi akuvalwe. Lalela kahle. Emanga netinyawo letimfishane noma ngagijima kangakanani atawendlulwa liqiniso. You can run ngebutsotsi but you will never succeed. Ngifuna kuchaza kube kunye noma kungaba kude kangakanani kodwa inkhulumeleka nemaswati siyakhona noma kungaba buhlungu kangakanani noma kungaphuma netinyembezi kodwa imvumelekile nemaswati siyakhona. Sengihlala phansi nginivalelisa ngawuthi mswati wesithathu nebantu bakho nebangani bakho bonke ngikwentile konke mthethe baqede sengumnyaka ahlala ngekhathi namthandeni ngimsusile mina eswatini ningibekela ngiwabulele ke lamaswati angcwatshwa ngikhuluma nawe mswati wesithathu yoyinkosi angifuni ukukwethuka kodwa ngifuna ukukutshela iqiniso ukhona lo nkulunkulu wasezulwini futhi akubona lokuyokuvula okuhlanyelako nikeza lamaswati lilungelo lekutikhethela hulumende wawo nikeza lamaswati lilungelo lekutizanishela live lawo aniyoze niyithole insipho leyenele yekugeza lengati yemaswati lesetandleni tenu. No soap shall be enough to wash or to clean the blood of our people that is in your hands. Ngikhuluma nobukhosi bonke, ngikhuluma nahulumende wonke. Nikani labantu lokhu labakufunako. Abafuni lokunengi, bafune kutiphatha, bafune kutikhethela Ndinankulu. Kuthi bukhosi buba khona noma bukhosi abubi khona, kutawukhuluma abantu eveni labo. Kwanyalo banikele ukuthi batikhethele. Long live Swalimo. Long live the spirit of non-surrender. Phakamani Maswati nime ngetinyawo. Bogogo nabomkhulu yembathani tingubo. Makoti wenu nithengele. Ngibone nalokunye lokuhle lanithengele kona. Ngisenhliziyweni yami. Amandla! Nwa! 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 Haleluya. Haleluya masoda kithi. Bathi ke masibukela kungaba kanje sesiyahamba cela ningahambi. Akukapheli. Sehlisele ke babe ngoba isikhathi sethu sesivele siyasonakalela. Taze kube mnyama kanti umfundisi waleli sonto uthi tindwa tentiwe kusakhanya. Bantu bakhona ekhaya bakhululekile futhi bahambe badlile. Haleluya. Naku ke sive sakithi. So ukukhulumile lokunengi umhlonishwa wami kodwa mina ngibonga kubantu besiphofane, ngibonga kumaSwati, ngibonga kumaSwati la lakithi namaSwati la ngaphandle. Kwekugcina kwami nje ukuthi thina sesisele ngemuva, thina nasisuka la siyocala umsebenzi. In fact asike uqala siyoqhubeka. Uthe lo mnyashumayela wathi la ubambe ngakhona ubamba ngakhona. Kuze lelive lethu lithuthuke. Haleluya. Ngiyasho kwegcina ukuthi ngiyati ukuthi utsite umhlonishwa ukhuluma iqiniso kuyinto lelikhuni ngetikhathi letinjengaleti, kepha sithi asime ngakulo liqiniso. Sengigcina nje emehlo enu ngidawacela ukuthi sive sakithi niwathathe niwabhekise kunayo lenye inkonzo lengala. Kube ngingakacedzi, kube benginako kukunengi, bengitawuthi kulesikhashana lesincane lengifike ngaso lapha ephalamende lene ngithume ngaso nganentela nonke sive sakithi lokuhle, kodwa ngiyafunga mncwi ngalelinye ilanga kutawuhamba kahle kuletigodzi-ke tasesiphofaneni lenginato. Ngibe sengiyacela nje ukuthi akube khona labambalwa lengibapha lokuncane nje, ngeke ngibaphe bonke ngoba nami anginako lokunengi. Sekuthi nje gawuzela netihlobo tethu letilaswatini naletingaphandle banikele kusilazwide, awunothi ubonga nje bese kuba bede gogo noma mkhulu noma sisi longamane umuphe naku lokuncane. Ngiyacela ke sive sakithi ukuthi singakayicedzi le nkonzo, sesibuke nayo lenye, ningahambi bathandwa, sesisekugcineni, sibuke nayo inkonzo le ngingayithatha ngala. Kodwa kunengoma yemcanco, angikuboni la keyboard ngoba oh sokhona. Ngithinteke, lalelani ke sive sakithi, ngithinteke bobabe buchopho batangisita bangitholele bogogo nabomkhulu 10 10 10 ngaletikhulu 37 egameni laJesu. Kuthi nje Maswati ngiyabonga kahle kahle, ngibonga kithi sonke. Sekuthi kuncane lenginawo kwanyalo, kodwa singeke singabonga. Haleluya. Singalala ke nyalo, sihambi Maswati, singala. Ngibukeni ukhona umcu wengoma lesitawuvuma kanye kanye, uthi Gawuzela siyakuthanda yonke inhliziyo ya. Siyayivuma ke Maswati le ngoma le. Cela kwehla mnakethu. Okay. Ngiyacela sisi siphumelele usondzele kimi ungibona. Utongisida ngegama laJesu. Hey umpopo. Da wena mcaco lapha uyekele. Kodwa nje ngicela ukuthi sisiphumelele angiside. Ngoba emva kwaloko nayo utabe sewushaya ingoma. Ingoma lesihlabelako ngile, hayi leyo. Nayi le ithatha kumhlonishwa Lazwide. Sanibona bogogo nabomkhulu egameni lenkosi. Okay, inhliziyo yami. Awusela siyakuthanda. Bacela abamsindako mkhulu. Bathathe ingoma tibe 10 kwanyalo bentela ntokala ngaphambili. Siyayivuma masakakazi. Awusela siyakuthanda. Siphumelele mina ngisanda lokunye masisi. Ayikho le mic le. Ayikho mic yasisi, siyayicela. Siyayicela sifake mic. Awusela siyakuthanda. Awumathatha. Okay, sibambele sawuqhubeka nalento. Ngiyamkhomanda manje lawo gogo bami. Ngoba sathi wonke. Asibambeke sitobona kusosambela kahle masinyane. Kukhona ababeqopha lodutana longanisita la beqopho bakwaphi. Ngifuna ukubuza kahle ukuthi le nkonzo ngiyicela ngiyigcinaphi. Maswati kithi bamba. Ababona ngoba beqophile. Impopo sokungene. Okay, bamba mkhanzo kuba ne-order. Asengiqaleke lo msebenzi lengiwutele la. Angikabe ngisalinda, ngikabe sengiqaleka sine kodwa angiqede nokukhuluma. Bengisindeke baba iqopho lokhona la angisinde. Manje wona angabikho. Ngifuna nokwati ukuthi abantu abadala beni babeke la. Baphi labanye ngoba ngibabonile sekufuna abantu abalapho 70. Haleluya. Phela ngihlelekile ngifuna lemfenisho. Uma nje umsindo kancane. Show leadership. Ngathi ngihle ngiphelelwa ibhetri but sebangizama ngalenye ifoni. Sisiphumelele kulayini. Soqala Yeah, but it Okay leader, ngiyasenza so. Sibe sakithi bamqalile ke bokuqophuma mina nginikwe isikhathi ngacela ukuthi ngemiqala lotawuqala abathile gogo ngeke kusuka manje. Ngeke kusuka manje ngoba le ngoma ngegama lenkosi thina siyaqhubeka siya. Sawuhlala kanje madoda sine order. Bogogo bakamkhweli baphi? Yabale besibabisile. Lalelani ke masoda ngithi ngishito ukuthi singeke simkhethe lonke kwanyalo angeva buhlungu kuba awakamkhweli angakatholi. Kodwa ke kuyindlela nje yekubonga ngase ngiyacela ukuthi siyokhetha labo nje ongakatholi nyalo akusho ukuthi ngeke uthole. Nakhisimusi uyeta mina kwami kuphila kwenu ngeke nje ngithole ingekho sive sakithi. Haleluya. Ake siphume kanjena ke baba kamkhweli ngicela kubabona. Noma labagcina khona mvula yami wena. Noma labagcina khona nje wena. Thank you Jesus. Kulandzela bakuphi ke babe? Cela lokunye Cela lokunye Sasa abaphume na. Awumina, awumina bogogo wami. Siyasukuma. Yebo bogogo. Eh bambatha abantu labadzala. Baze kwaba mnanzi. Baze kwaba kuhle. Hey. Kwazi kakuhlonishwa. Ah madoda. Hey gogo uva kunjani? Ngiva kukumnandi baba. Kumnandi kakhulu siyabonga. Eh. Gogo uyitholile nawe? Eh. Sikhathi sekunikela ke manje uyatibongela nje umhlonishwa lazidwe uyatibongela uyaqhubeka ke manje uhamba eh, ngenkundla ngetinkundla Laba kuyagijima. Eh, ngamhlonishwa laZwide. Sotawubapha futhi. Yes, make ma ugogo wasemaphilika ngicela singababeleki. Wena nje ungitshela kahle ukuthi sicela sicela sisime. Ngicela ingubo, ngicela ingubo, ngicela ingubo. Eh, kunikwe inkundla yasebaphilingi. Bogogo basebaphilingi. Ngusiphumele Mbambo uyambathisa bogogo usita bogogo usita yena lazini. Siyabonga ke siyacela ukuthi ke usukume nale mibhobhi yabahlali abanye. Emva kwetindimbane netindimbane phindze bayaphiwa netingubo bogogo kulapha sisesiphofaneni la sikhona khona. Siyabonga masota kithi noma ke sike sathika beteka besiphelelwe ibhattery, kepha siyabonga ke masota kithi ukuthi nangalesikhathi lesikhona ke namanje sesikhonile phinde sibuye sitokuthulela lona mcimbi. Ngethembe ukuthi sibambisane kahle kakhulu nawe ujabulile lapho ekhaya la ukhona khona. Basanikelela kona tingubo bogogo benta ukuthi nje bakhone kunela bogogo labakhona la esiphofaneni. Okay, lalela siyabashoda kithi. Kumana ngibake nawe mfana. Manje mfana wami. Basela njani? Utele abantu abathi, utele abantu abathi. Na 4. Cela baphethe ingubo ngithi sise babe ngithela. So sisondelwa ngibanga wena. Noma ngi-6. Kanti ingubo leti ngi-6. Bakasuma umqeda kudonsa lo foni etinike la ngibake la ingubo takhe. Bathi balethe yena bakubadlela yazi ba kusho kahle. Yebo baba wexoxo. Bayale baba bexoxo. Baba wexoxo uyahamba. Uma ke lo khamba Benta nje sure ukuthi wonke umuntu lokhona la uyathola tingubo bayanela banele. Tawukhumbula ke masoda amahle ukuthi kusebenza nebantu kufuneka ukuthi ube nesineke. Uzama sona sineke make lazwide ukuthi bathole bogogo cishe bonke kujabule wonke umuntu. Siyabonga-ke lapho gogo basemadleni egameni laJesu. Ngisale banga sumanje ngokwami sembethe nyalo simane kongena lapha. Bathala nakuphi la? Sicela-ke bantu base uMabuthe, haleluya. Khombise ke baba. Anibabelele ivale intombi sonke sikhona la kahle kanti. Ngiyazi ukuthi nivile ukuthi singeke sikwente konke namuhla. Ngicela kodwa sikubongele lesinako nalongakakuthola angeva ngathi kwenteke kabi. Abakapheleli ke bantu la kodwa mina bengicelile ukuthi sive sakithi siphelele lokukhona kungasangani. Nyalo ke ngibona nabo gogo bami abahleli lapha sila. Bebangakabhawa kodwa nabo bathi ezinte besinte khona la. Ithi bantu bekahle kodwa. Uyahamba egameni laJesu, kuyoqhubekela kulokunye. Yo ma basi uyafuna kutrenda. Gogogo wakho. Awumile lo sisi. My blessings, my blessings, my blessings. Sengicela nabo bezinto zakini yokugcina ke bese abantu bayahamba sisiphumelele basipha umuntu lapha bese siyahamba siya kuyokudla inkonzo yobe sihambe sesiyivala kodwa kwekugcina bengicela cela fisa umsindo mfana fisa umsindo mfana gogogo bami cela niqhubeka lapha sifuna kuqhubeka nalokunye bese sisipidi sitamletisele uyativala ilanga lishonile bese bobuqepho bami bantu bavula bangekho senibawubona mina ngoba isikhathi siyahamba bathi nyalo ngicela bathi nyalo funa labakhona Awulekanile. Ngicela sele nje ke nyalo. Mina sina nasiphi sase Nasi mhlonishwa, nasi. Nasi. Ngilapho. Layi. Tasimele bangcamphaka. Bangi-10. Bangi-13. Bangi-10. Yes, baphelele. Sesiyasuka ke ngalama sicetha kulo 10 lo sibuyela ngale esiteji siyothandaza siqede umsebenzi sisiphumelele uyasipha omkhulu ngale sibambisane nje yebo kona sekulate bese siyahamba siyokudla ngegama lenkosi ngiyakholwa ukuthi isimo sakithi siyakuva lokho akusheshe khona Shani wetingubo ngala. Noma ungasativuli. Ungasativuli. Noma ungasativuli. Wandile, khombise. Khombise ngimlonikako. Ngimlokifako. Men. Khuluma mama. Lo munye. Ngiyagcina mangila ngibuye ngingaboni ngenzeni. So angifuni ukuthi umuntu ola ayithole selimala ngoba engathi ngimlimaze ngenhloso. Because mangabe ngila nami ngisuke ngila. All right. Phakama sisi siphumelele ngegama lenkosi. Shwele ba bashwele baba. Ibano. Nomusa. Shwele baba. Shwele baba. Shwele. Shwala baba. Shwala somanda. Ibano. Shwala. Shwala baba. Uma Jehova ungahambi nathi asifuni asiyindawo. Uma Jehova ungahambi nathi asifuni la asiyindawo. Uma Jehova Ungayeki ukuthandaza inkosi na inamandla. Hayi bantu bakaNkulunkulu. Kungumusa. Nakuba sisaphelele kungumusa. Nakuba sisaphila kungumusa. Nakuba silapha kungumusa. Cela uthathe ithuba. Suse noma engqondweni yakho. Uthi inkosi yithi laba. Njalo uma kuhlangene endaweni kaNkulunkulu kusuke kuzolasha imiphefumulo. Sengizokwehla lapha kodwa angikwazi ukusuka. Ngingashongo ukuthi wena ongcwele wasezulwini. Wena hlala esihlalweni sobukhosi. Wena unguNkulunkulu. Thina singabantwana. Simele wena. Simele wena. Simele wena. Simele wena. Kungawe. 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 Kungawe Jehova. Jehova. Azokwazi ukungihlonipha abantu bakaNkulunkulu. Ngicela azokwazi lekhona. Siguqa ngamadolo. As a sign yokuthi aphelile amandla ethu. Sesinikela kumdala wey'nsuku. Sibuyisela udumo kuye. Sithi ugcwale. Singaguqa siphakamise isandla. Baba wethu agcwale. Sikhala kuwe. Sithi apha baba. Thina sikhala kuwe. Sithi apha baba. Sidlula zimwani esinzima. Njalo siyanqoba. Wena wena wedwa. Umuhle wena wedwa. Uthembekile wena wedwa. Unamandla wena wedwa. Uyazile baba. Umele wena lapha ngesihlalo. Fihla ubuso bakhe. Fihla ubuso bakhe. Fihla ubuso bakhe. Fihla ubuso bakhe. Wena lalelwa. Ngoba vele akudliwa kanye kanye. Sekuvumelekile baba kusisa ukudla. uNkulunkulu usithuma ingelosi eqaphayo. Bonke abahle lapha bangaguli. Bayingcwele. Kukhona sengayabamba bazalwane. Basale esenabo la. Kukhona ngihola. Hallelujah. Kukhona ngiholayo. Ongiholayo. One, two. Ongiholayo. Ongiholayo. Udla kanjani? Cela sithathe la i-order. Haleluya. Lifastela number 3. Mawusuka kulomnyango longala kudla iswalimo kuphela. Bese bakamkhweli fastelo number 6. Bogogo bahlala phasi laba bavele bahlethi khona. Amen. Siyabonga. Masoka amahle ngingithabiso kamolo ikhona lapha esiphofaneni la ngikhona khona ndawucela ukuthi ngiyivalele na live stream ndawucela ungivumele maswata kithi ngiyigoqode belilihle lisuku namuhla njengobona la sikhona khona sekuyadliwa njengoba bantu babona batelezile balayinile kwami ke ngivumele ngigoqode ngivumele ngivale bekumnanzi ngihlalisane nawe ngiphindze ngithathe tinsambo ngitibuyisele emuva ekhaya kaSwaziland Democratic News ngiyabonga kulabo labasibambisile ngabo data labanye basibambisa ngabo power bank tincingo seticima sizama kona kunivetela lokwenteka lapha ekhaya ngiyajabula ngiyabonga ukuthi besitindimbana siba over 1.8 lasifike khona solo sishaya sona si-stream sethu ngiyabonga maswata kithi chubeka uyilalele noma uyithamele lena Swaziland Democratic News uyawuklikha like uklikhe share mawuyisherisha uyawuhamba i-Democratic News igcine iyinkulu kati ngiyakubonga nawe Msulu Mageba la ukhona khona mfana sekhaya kusibambisa umsebenzi uhambe kahle ngempela maswata kithi ngiyawucela ukuthi ngiyigoqote khona lana ndzaba ngiyethemba ukuthi nawe uyaphila la ukhona khona konke kukhambela kahle bese ngikuvetela nje maswata kithi i-aftermath ngizamile ngawo onke lokusemandleni ami maswata kithi ukuthi ngibe live kulesikhathi lesi ngizame ngayo yonke indlela ukuthi noma bengiphuma but solo kusile ngilapha maswata kithi nginivetela lo msebenzi lo mnanzina kangaka ngiyanibonga mina. Ahlala abakhona ema-events, ahlala akhona ema-events. Angizange sengiyibone i-event lenkulu kangaka. Ahlala akhona ema-events eSwatini, bahlala bahosta tintfo bantfu. Angizange sengikubone lengidibane nako lapha esiphofaneni, angizange sengikubone lokunjena lapha esiphofaneni. Ngiyabonga Maswati akithi kuhlalisana nathi, kube mnandzi kakhulu. Ngethembe ukuthi uyawuchubeka usibambise singu-Swaziland Democratic News ngato tonke tindlela longasibambisa ngato. Maswati lamanye sekayakhululeka, kude lokwentekile lokubi kubanjisweni, kude liphoyisa lesilibonile, bekunekuthula, akukake kwaba nemsindvo. Maye siyabona Maswati akithi, ngiyakubonga, ngiyabonga futhi kusibambisa. Ngiphindze ngibonge kuwo onke emaswati lasibambisile kulo msebenzi, ikakhulu maswati latile ukuthi sidzinga bo data nemaswati latile ukuthi sidzinga bo petroli. Maye siyabonga Maswati akithi, inkosi inibusise. Kutse phihli esiphohlwaneni, kutse phihli esiphofaneni. Nawe uyatibonela, kude lesingakufoja, kude labathengiwe ukuthi betelana, kepha bathelekile from all over. Lokusho ukuthi Maswati ayasati isitori sawo, Maswati ayati ukuthi afunani. Ungubani-ke wena ukuthi utawuma-ke endleleni yenkululeko yemaswati lesinawo? Ngiyacela-ke Maswati akithi ukuthi sichubeke siwufushe noma siwufake amandla kulo mzabalazo size sifike ekugcineni. Ngiyacela Maswati akithi ukuthi ngivale khona lapha. Ngiyacela Maswati akithi ukuthi nami ngimane ngiphumule. Ngiyabonga, ngibonga kakhulu Maswati akithi. Amandla. Niphilile kepha, beku right kepha. Siyabonga, siyabonga, siyabonga.